Save what Brother Branham, the doctor told me I was dying. I got cancer. That may be so. The man's telling you all he knows how. But only thing he can do, he's got 5 senses to work with. 2 of them he can use. What is it? Me pueden decir, oh, hermano Branham, el doctor me dijo que estaba muriendo, que tengo cáncer. Eso pudiera ser así. El hombre le está diciendo todo lo que sabe. Pero lo único que puede hacer, él tiene 5 sentidos con los cuales trabajar. Y 2 de ellos puede usar. ¿Qué es? One sense is feeling. The next place is a seeing. Seeing and feeling. He feels something or sees something through an x-ray. That's all the man has to work with. That's all he knows. But he's doing the best he can do. But don't look at that. He's come to his end. Look up here. What this promise? Un sentido es el tacto. El que sigue es la vista. Ver y tocar. Él puede tocar algo o ver algo en los rayos X. Eso es todo lo que el hombre tiene para trabajar. Eso es todo lo que conoce. Pero está haciendo lo mejor que puede. Pero usted no mire eso. Él llegó a su límite. Mire aquí lo que esto ha prometido. How can it be done? God said so. Amen. It settles it when God said it. That settles it. It's eternally settled forever in heaven, his word is. Dirán, ¿cómo puede ser? Dios así lo dijo. Cuando Dios lo dice, es asunto terminado. Caso cerrado. Está concluido eternamente, para siempre, en el cielo. Es su palabra. And his words is made flesh. And it's flesh today in you if you'll let it come flesh. If ye abide me and my words in you, then ask what you will. And it'll be done, St. John 15. Y sus palabras fueron hechas carne. Y su carne hoy en usted. Si usted lo deja ser carne. Si permanecéis en mí y mis palabras en vosotros, pedid todo lo que queréis y os será hecho. San Juan 15. See, we won't just let them words stay in here, believe it. It's the truth, it's a seed. It'll bring to pass everything that he promised. Ven, queremos que solo las palabras se queden aquí. Créalo, es la verdad. Es una semilla y traerá cumplimiento todo lo que él prometió.